no qab nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhia tus. Zoo lub sij hawm ntau kawg nkaus uas hmo no kuv dab neeg Hmoob uas yog zaj me dab neeg yawg Tooj Vas kuj tseem rov qab npaj tau los mus tham tsis kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd, txhawm rau qhov tsis pub laug lub sij hawm thiab nkim lub caij nyoog, peb ho los mus soj qab taug lw mloog zaj dab neeg uas yawg Tooj Vas ua kev tau thiab. Yog li ntawd kuj thov kev txhawb pab los ntawm nej tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, thov nej ho pab kov like kov share thiab muab share rau nej cov phooj ywg tau mloog tsis kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu coj caw tag nrho ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, peb ho los mus soj qab taug lw mloog zaj me dab neeg ua ke tau seb kuv yuav muab tham lom zem los mus xaus thiab zoo li cas. Thaum uas yog lub sij hawm uas yawg Tooj Vas tau tawm tsam nrog Ntaj Muj thiab Lauj Tus nkawd ob kwv tij, ces thaum no ua rau yawg Tooj Vas raug mob sab heev. Yawg Tooj Vas thiaj tau nrog ob niam txiv laus nkawd rov qab los rau pem tsev no ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas los mus txog ntua xwb, yawg Tooj Vas hnov yawg Tooj Vas lub cev mas qaug zog zis xwb ntag, yeej tsis tuaj ib lub zog li lawm. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag rau tus yawm Hmoob ntawd hais tias, Kwv tij, koj puas muaj qhov chaw twg uas yog tej lub txaj twg ntxim tsis muaj neeg los mus, thiab ntxim tsis muaj leej twg yuav los mus nkag lub txaj ntawd thiab tsis muaj dev muaj npua los mus nkag li? Ces thaum no nws thiaj hais kiag tias, Ob me tub, tsuas yog hais tias tshuav ib kem tom koj uas yog thaum kuv tus ntxhais pw tom koj, tiam sis nyob ntawm koj ces kuv tus ntxhais pw kuv tus ntxhais ua npau suav phem phem li. Yog li ntawd thiaj li mus thaiv ib hoob pem no rau kuv tus ntxhais pw pem no lawm. Tshuav hoob sab tom koj lawm xwb, yog hais tias yog hoob uas tsis muaj neeg pw thiab tsis muaj neeg los mus nphav lawm. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag tias, Li ntawd puas yog? Yog li ntawd kuv los mus so tom koj txaj tau lawm na. Ces thaum no thiaj li hais kiag tias, Ua li ntawd kwv tij Hmoob. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li mus txog ntua rau tod, yawg Tooj Vas thau kiag hauv hnab los tau ob tug tswm ciab ntag. Yawg Tooj Vas muab tso kiag ntawm yawg Tooj Vas hauv ntej, yawg Tooj Vas zaum kiag saum lub txaj duab quav tes quav taw, zoo ib yam cov hoob sam uas lawv zaum nab a mas thiv ntawd ntag. Ces thaum no yawg Tooj Vas pib txheev yawg Tooj Vas cov khawv koob, yawg Tooj Vas thiaj txheev khawv koob tib pliag xwb yawg Tooj Vas, no yawg Tooj Vas ib ce mas ntshawb hawv tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas cia li sawv tsees khiav nrov vig voog rau nram qab txaj no, yawg Tooj Vas ntuav dhev tau ib kwv tshav ntsej kaws thiab ntag. Ua nws yawg Tooj Vas dim pa xyuas qhov ntshav yawg Tooj Vas ntuav tau los mus mas tib qho ntshav ntsej kaws xwb. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj rov qab los mus zaum kiag saum no, thiaj txheev nws cov khawv koob los mus txhawb rau nws lub dag zog lub cev, txhawm rau qhov kom ntsawj tej hniav ntaj hniav riam uas los mus raug rau sab nruab nrog ntawd tawm kom tas. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas txheev tag nrho xwb, ces twb lig tsuj tsawv thaj tsam li xya yim moo ntawd lawm thiab ntag. Ces thaum lub sij hawm no ob niam txiv laus thiaj li tau zoo siab heev li, nkawd thiaj li mus ntes kiag tau nkawd ib tug lau qaib cog los mus tua kiag rau yawg Tooj Vas lawv noj thiab. Tus niam tus txiv ntawd mas zoo siab kawg nkaus qhov yawg Tooj Vas tseem pab tau nws tus ntxhais lawm thiab. Ces thaum no thiaj tsa ncuj nug yawg Tooj Vas hais tias, Me tub, koj nyob rau qhov twg tuaj? Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm teb ntua hais tias, Txiv hlob, kuv nyob deb heev tuaj li, peb lub zos hu ua zos Tsuas Dawb no. Ces thaum no thiaj txawm hais kiag tias, Ua, puas yog me tub? Yog li ntawd koj xav hais tias koj yuav tuaj mus pab niam txiv sawv daws xwb los yog koj yeej muaj ib txoj kev npau suav rau yav tom ntej lawm? Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, Kuv txoj kev npau suav thiab kuv lub neej txoj sia, kuv yeej txaus siab yuav los mus pab peb haiv Hmoob xwb. Yog li ntawd kuv yeej paub hais tias yeej muaj ib pab neeg phem no tuaj fuab noj fuab haus lawm. Yog hais tias kuv uas yog yawg Tooj Vas tsis sawv los mus tawm tsam, ces kuv yeej paub lawm hais tias cov neeg txawj txuj lawv yeej yuav tawm tsam tsis yeej kiag li. Vim hais tias ob tug tub hluas Hmoob pav tas uas kuv nrog sib tawm tsam ntawd mas, nkawd tej txuj tej ci yeej tsis dog dig kiag li. Kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias nkawd tus thawj coj tej txuj tej ci tej zaum tseem zoo tshaj nkawd. Ces thaum no yawg Tooj Vas nkawd txawm sib tham ib nyuag pliag ntawd xwb, Ces nws thiaj txawm hais rau yawg Tooj Vas hais tias, Me tub, raws li kuv saib koj cov txuj ci los mus lawm, koj cov txuj ci yeej zoo kawg nkaus li lawm thiab. Tiam sis hais txog txoj kev ntaus nrig lauj xeeb ntawm peb cov haiv Hmoob, mas nws siv tsuas yog ntaus tau thaj tsam li ntawm plaub tsib dag los mus rau ib ob dag li ntawd lawm xwb, nws ntaus tsis laib tim tim ze ze ib yam li ib chim npab tej ntawd mas nws ntaus tsis laib lawm, thiab nws yuav ntaus tsis muaj ceem thiab thaum koj rub los, thaum koj rov qab rub koj lub nrig lub xeeb los mus ces nws yuav tsis txais zoo. Ces thaum no nws thiaj txawm hais rau yawg Tooj Vas hais tias, yog hais tias koj xav kom koj tawm tsam tau cov neeg phem no mas, koj mus rau sab Suav teb, koj mus nrhw cov xib fwb loj uas yog ntawm pab neeg phem no, seb tus twg ciaj yeeb ncuab nrog koj mus nrhw cov xib fwb ntawd kom lawv qhia txuj ci rau koj mas seb koj yuav mus txov tau pab neeg no seb puas tau li cas lawm xwb lauj. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, ua li ntawd los mas txiv hlob, yog hais tias thaum twg kuv tau pais no los cia kuv mam li mus noog thiab mam mus kawm seb puas tau li cas. Ces thaum no yawg Tooj Vas nkawd sib tham ib nyuag pliag ntawd xwb, yawg Tooj Vas sab sab yawg Tooj Vas txawm tig los mus qhau cev pw lawm. Ces thaum lub sij hawm yawg Tooj Vas qhau cev pw tib nyuag pliag zoj thaj tsam ntawm 11 12 moos xwb ntag, ua li cas hauv sab ntsuj plig yawg Tooj Vas npau suav muaj tib tug txiv neej Hmoob uas laus ruj rawv ib yam yawg Tooj Vas thiab ntag, sia rawv tib raj ntaj hos zim hniav zaig thiab npau taws tsis npau taws li. Ces thaum no yawg Tooj Vas npau suav kiag li ntawd ces tus kwv tij Hmoob uas yog Liaj Toom twb tuaj mus sab ntsuj plig yuav tuaj mus txov yawg Tooj Vas no ntag. Yog vim hais tias yawg Tooj Vas tau tawm tsam nws ob tug muaj zeej uas yog sab tes laug thiab sab tes xwb ntawm nws, uas yog nws txiaj hauj lwm rau nws txhua txhua lub hli. Ces thaum no nws thiaj npau taws heev, nws thiaj yuav tuaj muab yawg Tooj Vas txov. Vim hais tias thaum uas yog Ntaj Muj thiab Lauj Tus nkawd los mus txog ces nkawd thiaj tau los mus piav tej teeb meem tag nrho uas yog rau Liaj Toom lawm. Ces thaum no Liaj Toom npau taws heev, nws thiaj tuaj sab ntsuj plig yuav tuaj muab yawg Tooj Vas txov no ntag. Ces thaum no yawg Tooj Vas hauv sab ntsuj plig ua li cas pom tib tug txiv tsov mas daj ple ua nws ko tw tuag yoog xwb ntag. Yawg Tooj Vas saib ua cas tib tug txiv tsov mas loj tsis loj li lauj. Thaum no yawg Tooj Vas hauv sab ntsuj plig, yawg Tooj Vas thiaj li pum loo lub nrig lub xeeb ntaus tib teg tom no mus ntag. Ua li cas tus tsov ntawd cia li sawv tsees npuaj tib teg ua rau yawg Tooj Vas lub nrig lub xeeb nrov poog ua nws yawg Tooj Vas rov qab fiav sis lub nrig lub xeeb los mus, yawg Tooj Vas cug nkaus rau ua nws yawg Tooj Vas thaub ncho li ob rau tom no ntag. Ua li cas tus kwv tij Hmoob nws yuav txawj tej txuj uas yog txia ua tsov. Ces thaum no nws thiaj khiav loo tom los tib tug tsov ko tw tuag yoog mas ua nws kig teg ho ua nws tej xyoob ntau luaj nkaus li coj npab ntug ntawd mas ua nws tawg txawv lug tom los xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas hauv sab ntsuj plig thiaj rho loo yawg Tooj Vas rab ntaj tsa vwm tiam sis ntawd los mus yawg Tooj Vas khiav loo tib sab tom no los mus. Tus tsov ntawd ya loo saud los yawg Tooj Vas khiav loo no los mus ntag. Tus tsov dhia loo saud los tib npuaj ntawm yawg Tooj Vas sab ntsej muag ua nws yawg Tooj Vas pov rhees rau tod, ua nws yawg Tooj Vas sab tsis sab. Yawg Tooj Vas thiaj sawv tsees rau los cas tus tsov tab sis dhia loo tod los lawm thiab. Thaum no yawg Tooj Vas cia li zam zoj rau sab tod, tus tsov los mus ntsiab nkaus rau qhov chaw ntawd mas ua nws av mas txawv tuag, tus tsov ntawd mas loj tsis loj li, luaj nkaus li cov ncaim neeg loj loj uas ntug ntug ib ntag. Ces thaum no yawg Tooj Vas rov lam rau sab tod, yawg Tooj Vas saib zoj rau pem ntej zog muaj tib lub pob zeb, yawg Tooj Vas txheev lawv tib pas khawv koob, ncaws tib teg nrov poog lub pob zeb ncho pa lug ya loo pem tuaj. Thaum no tus tsov ntawd cia li khiav loo tod los lub pob zeb los mus tib tswm nrov poog ua nws tus tsov lub taub hau ncho pa lug thawm thawv xwb ntag, yeej tsis ua li cas kiag li. Ces thaum no yawg Tooj Vas cia li rho loo yawg Tooj Vas rab ntaj tawm sim ntawd, khiav loo tib sab tom no los mus tus tsov cia li thaub ncho khiav loo tod los thiab. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj khiav loo tom no los mus, laig kiag rab ntaj pom tib kab ntsais riam tom no tuaj mus xwb ntag. Tus tsov dhia loo tod los mus, zam zoj dhau plaws yawg Tooj Vas rab ntaj rau sab nrad. Ces thaum no yawg Tooj Vas zam zoj rau sab pem, tus tsov dhia loo nrad los, yawg Tooj Vas khiav tib sab tom no los mus, tus tsov npuag tib teg ua nws yawg Tooj Vas hauv siab nrov poog rau tod. Yawg Tooj Vas thaub ncho rau tod, yawg Tooj Vas sawv tsees tuaj los, yawg Tooj Vas xuas kiag nraum siv tau tib tug nyuj ciab ntag. Yawg Tooj Vas tshuab tib plag khawv koob tso plhuav tom no los mus xwb, tus dab tsov uas yog Liaj Toom ntawd khiav loo tom no los mus. Thaum no yawg Tooj Vas tshuab tib plag khawv koob tso loo tib tug nyuj ciab pov rhees rau hauv av, yees zog tib tug nyuj ciab mas loj loj luaj nkaus li tus txiv tsov ntawd thiab ntag, kub zog plias tam sim ntawd xwb. Tus nyuj ntawd mas qhov muag liab ploog tam sim ntawd. Ces thaum no tus nyuj ci tib laij tom no los mus ua nws av tawg txaws tuaj tom no los mus. Tus tsov khiav loo tod los mus nrog tus nyuj ciab ntawd sib npuag mas muaj ceem tsis muaj ceem ua nws ncho paj lug ho. Yawg Tooj Vas txav zog tom ntej zog, yawg Tooj Vas zaum kiag nab a mas thiv tam sim ntawd, txheev kiag nws cov khawv koob los mus txhawb rau tus nyuj ciab ntawd ntag. Nrog tus tsov ntawd sib mos ob peb teg ntawd xwb tus tsov tib dhia tod los tus nyuj los tib laij kub ua nws mas av mas khi rhe lawm tsheej phab xwb ntag. Thaum no tus nyuj ntawd zam zis ho tus tsov ntawd saib zoj tus nyuj loj lawm thiab. Thaum no tus tsov nyas tib pliag xwb tus tsov dhia loo rov los, tus nyuj tib laij kub pem no mus ua cas ci nrov poog tam sim ntawd, ua rau tus tsov thaub ncho rau tod. Tus tsov rov qab dhia tib sab tod los mus, tus nyuj nplawm kub tod los mus tsis raug tus tsov raug plaws rau sab tod thiab ntag. Tus tsov ci los mus caij nkaus tus nyuj ntawd xwb qwb tso ob peb teg ua nws cia li pom tus nyuj vau nrov poog tam sim ntawd ua nws ncho paj lug. Thaum no ua rau yawg Tooj Vas ntuav dhia tau ib khaw ntshav ntsawg nkaus yawg Tooj Vas lub qhov ncauj los mus, ua li cas ci yees zog ua tib tug nyuj ciab me me aiv, ua li cas cia li tuag kiag tam sim ntawd nti nti lawm xwb. Ces thaum no tus tsov ntawd cia li tib npuag saum no los mus tso nws sab xib teg ntawd los mus npuag tib teg ua nws tus nyuj ciab ntawd nrov poog tam sim ntawd ua nws zuav zog nrov txev xwb ntag. Ces thaum no yawg Tooj Vas ntuav dhia tau ib khaw ntshav ntsawg nkaus xwb, yawg Tooj Vas cia li tsim dheev los mus rau saum yaj no ua nws yawg Tooj Vas hauv siab mas mob tsis mob, thiab ua nws yawg Tooj Vas tseem ntuav dhia tau ib khaw ntshav ntsawg nkaus los kiag lub txaj ntawm qhov uas yog tus ntxhais hluas nkauj lub txaj chaw tus ntawd ntag. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj sawv tsees rau los ua li cas hnov yawg Tooj Vas tib ce mas mob ntxhia ntxhaws ho ua nws kub loog xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas yeej paub kiag lawm hais tias muaj neeg tuaj sab ntsuj plig tuaj muab yawg Tooj Vas tua lawm. Tiam sis yog tias yawg Tooj Vas npau suav xwb, yawg Tooj Vas tej txuj los yeej tsis siv kawg kawg thiab. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj li mus tsa kiag tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, nyob li hmo no mas yuav tsum muaj xwm xwb xwb thiab muaj neeg tuaj rau sab ntsuj plig yuav tuaj muab kuv txov lawm. Yog li ntawd koj nyob no saib kuv lub cev zoo thiab ib pliag saum no, yog hais tias koj pom kuv sab sab ces koj pab mus muab ib daim doob dawb coj los mus so kuv lub ntsej muag thiab, koj hlawv cim ciab tas zog ntag. Ces thaum lub sij hawm no kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais tias ua li ntawd. Yawg Tooj Vas thiaj zaum kiag nab a mas thiv tam sim ntawd yawg Tooj Vas txheev kiag khawv koob peb zaug xwb, ua cas cia tshwm plaws tib qho chaw qub ntag. Ua cas tus tsov ntawd mas txawm zam zis rau sab tod xwb yeej ua nws kaw tw tuag yoog xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, koj yog leej twg tiag, yog vim li cas koj thiaj muaj tsab peev xwm tuaj tawm tsam nrog kuv nyob rau sab ntsuj plig yam tsis ncaj ncees li no li? Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, yog hais tias koj yeej yog txiv neej yawg tiag, yog li ntawd koj cia li siv koj lub ntsej muag thiab koj cia li siv tawm plaws los hauv lub cev dab tsov koj los, seb koj yog leej twg tiag tiag. Ces thaum lub sij hawm pom tus tsov mas khawb kig keg xwb ntag, cia yees zog tam sim ntawd ua tib tug txiv neej yawg Hmoob laus tsuj tsawv thiab. Tiam sis es tsov ob rab ntaj nyob rau nraub qaum mas ob rab ntaj mas ntev tsis ntev li ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, tus kwv tij, yog muaj li teeb meem dab tsi, yog vim li cas koj thiaj xav tuaj txov kuv nyob rau sab ntsuj plig? Ces thaum no thiaj txawm hais ib lub suab laus ntxhawv rau yawg Tooj Vas hais tias, kuv tsis paub hais tias koj yog leej twg, tiam sis koj tuaj cuam tshuam kuv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, kuv yeej yuav tsis txuag koj ib yam nkaus li na. Yog hais tias koj tsis xav muaj plaub muaj ntug, ces koj kav tsij nyob zoo xwb, koj tsis txhob tuaj rau tes, ib tsam ib pliag koj muaj taw tuaj tsis muaj taw rov. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, kuv tsis tau ua nyuj sib ntsais kub ua daj sib ntsais kaus, yog vim li cas koj thiaj xav tuaj tsim teeb meem rau kuv? Ces thaum no thiaj txawm hais kiag rau yawg Tooj Vas hais tias, tus tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug thiab tus tuaj tsim teeb meem rau kuv ces txawm yog koj ntag. Koj puas paub hais tias koj tuaj cuam tshuam kuv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, koj puas paub hais tias kuv npau taws npaum li cas? Thaum no yawg Tooj Vas thiaj xav zoj hais tias, pab neeg phem no ces yuav tsum yog tib pab lawm xwb ntag lauj. Yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, Tus kwv tij Hmoob, yog li ntawd koj lub npe hu ua li cas? Nws thiaj txawm luag rau yawg Tooj Vas hais tias, Ib nyuag neeg zoo li koj xwb twb tsis muaj txuj muaj ci qhov twg li, tsis tsim nyog koj yuav paub kuv lub npe kiag li. Kawg kiag cov xib fwb laus uas nyob rau sab tsov rhoj teb ntawm no, kawg kiag lawv twb tawm tsam tsis yeej kuv. Koj ntsej Hmoob quav tawv li koj, heev kawg tsuas yog mag kuv peb ntag xwb koj yeej tuag lawm. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag hais tias, Tus kwv tij Hmoob, yuav vim li cas koj tej txuj tej ci koj tsis muab ceev cia mus pab niam txiv sawv daws txhua leej txhia tus xwb? Koj tsis pom hais tias peb haiv Hmoob twb raug Suav caij tsuj los lawm ntau txheej ntau tiam, ntau txheej ntau tis los mus lawm. Yog vim li cas koj thiaj tseem xav los tuaj mus ua neeg phem li no thiab? Ces thaum no thiaj txawm luag rau yawg Tooj Vas hais tias, Kuv tsis paub xyov koj hais dab tsi, tiam sis kuv tsuas ua yam kom kuv muaj txiag nplua nuj thiab kuv nrhiav tau noj tau haus xwb. Yog li ntawd koj kav tsij tso tseg, koj tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv kiag li. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag hais tias, Koj tsis paub hais tias peb haiv Hmoob twb yog ib haiv me me xwb, peb los ua neej nyob saum toj roob xwb txom nyem npaum li cas. Yog vim li cas koj tus neeg ntawm koj lub siab yuav phem ua luaj li? Koj tseem rov qab tov taw tom ntuj tuaj tsim peb haiv neeg Hmoob thiab. Yog li ntawd kuv li yeej yuav tsis txuag koj ib yam nkaus kiag li. Ces thaum no thiaj txawm luag rau yawg Tooj Vas hais tias, Koj ntsej muag Hmoob laus quav tawv ntawm koj, koj kav tsij mus kawm txuj kawm ci kaum lub xyoo tom ntej no mas seb koj tua puas tau kuv thiab koj txov puas tau kuv kiag li. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj teb ntua hais tias, Haiv neeg Hmoob muab haiv neeg tsim, kuv tej txuj tej ci kuv zais nyob rau hiav txwv tob xwb. Koj ntsej muag Hmoob ntxeev siab li koj, yeej yuav tsis paub hais tias kuv yog leej twg kiag li, thiab koj tej txuj tej ci zoo li koj xwb, koj txhob cia siab tias koj yuav tawm tsam yeej kuv tus no ib zaug kiag li. Thaum no thiaj txawm luag rau yawg Tooj Vas hais tias, Ib nyuag ntsej muag Hmoob laus li koj, koj xav hais tias koj muaj txuj muaj ci heev lawm puas yog? Kawg kiag hais tias kuv ob tug thawj npoj zeej xwb, koj twb yog luag muaj tsab peev xwm yuav tawm tsam tsis yeej nkawd lawm, koj tseem xav tias koj yuav txov tau kuv tus ntawm no thiab no los? Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag hais tias, Ib ntsej muag Hmoob lim hiam li koj, txawm hais tias kuv yuav txov tsis tau koj los yeej muaj lwm leej tus yuav txov tau koj. Tiam sis yog tias kuv txov tsis tau koj, kuv yeej tsis zoo siab qhia lub qhov muag kiag li ntag. Thaum no yawg Tooj Vas nkawd sib ceg ob peb nyuag lo xwb, nws cia li npau taws vog cia li khiav loo tom los mus tsom kiag nws ob rab ntaj mas ntev tsis ntev zuag plias tom los mus ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob nyob rau sab ntsuj plig, yawg Tooj Vas da loo tom no los mus. Ces thaum no tus yawg Liaj Toom cia li dhia loo tom los mus thiab ntag. Yawg Tooj Vas nkawd tuaj sib tso xyom ob peb teg muaj ceem tsis muaj ceem ua nws hnov xub ntaj mas ntas ntua ho ua nws nyob saum caj no mloog mas hauv npwb yeeb hauv mas ua nws hnov deeg daws tog zuj zus cuag li npaum nkaus uas zaj yuav npog teb chaws lawm xwb ntag. Ces thaum no nkawd sib tawm tsam muaj ceem rau lawm los nrib nreeb ho ua nws tawm txim li pes vog xwb. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj li fiav los yawg Tooj Vas rab ntaj pem no los mus. Tus yawg uas yog Liaj Toom ntawd muab nws rab ntaj los mus cuag nkaus nrov nreeb tam sim ntawd, nws fiav sim nws rab ntaj tom ib sab tav tuaj. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li muab kiag Tooj Vas rab ntaj nyom los mus thaiv tib teg nrov nreeb tam sim ntawd ua nws tawm txim li pes vog. Nws thaub nco rau tod, yawg Tooj Vas thaub nco rau tom no ntag. Nws cia li khiav loo tom tuaj nqus loo tib lub nrig mas tig kiag ib nplaim daj rhuv ho ua nws dub nciab ntseeg tau tom tuaj. Yawg Tooj Vas saib zoj ua cas yog ib co khawv koob txawv kawg nkaus li, yawg Tooj Vas tsis tau pom dua kiag li ntag. Cia li tuaj tib teg ua nws rau yawg Tooj Vas sib, yawg Tooj Vas thaub nco ob peb rau tom no, ntog khwb rau ntsis sawv tsees tau los ua nws yawg Tooj Vas ib ce mus lo av tag nrho tam sim ntawd. Thaum no thiaj li luag hais rau yawg Tooj Vas hais tias, ib nyuag ntsej muag Hmoob laus zoo li koj xwb, koj xav hais tias koj yuav tawm tsam yeej kuv tus no no los? Yeej tsis muaj hnub kiag li, koj tus ntsej muag koj ces yeej yuav tsum tuag nyob rau hmo no xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no yawg Tooj Vas sawv tsees tau los, yawg Tooj Vas xav zoj tias tus neeg no tsis yog tus neeg dog dig lawm. Yawg Tooj Vas cia li dhia loo txij nkaus li pob nthab, fiav sim lub nrig lub xeeb tshuab tib pas tib lub nrig lub xeeb mas ciaj nplaim los taws rov plig dawg tod tuaj. Thaum no tus kwv tij Hmoob uas yog Liaj Toom ntawd cia li dhia loo tom no los mus, yawg Tooj Vas lub nrig lub xeeb tuaj tib teg nrov poog ntawm no rau siab, ua li cas nrov poog ua nws khwb rwg ntsis rau saum tod sawv tsees tau los. Ceev kiag ua tib tug tsov daj rhuv yog cov tsov nplooj suab loj loj li ntag. txawm pom nws ob tug paum mas zuag piam xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj nqus loo yawg Tooj Vas lub nqi lub xeeb rov qab ya loo los yawg Tooj Vas muab txais nkaus. Yawg Tooj Vas ces rho li yawg Tooj Vas rab ntaj khiav loo tom no los mus tshuab teb pas khawv koob ua rau yawg Tooj Vas rab ntaj mas ntsa vus xwb ntag. Yawg Tooj Vas khiav loo tom no los mus tus tsov khiav loo tib sas tom tuaj teb tug tsov mas loj tsis loj. Yawg Tooj Vas laig loo tib ntaj tom no tuaj mus tus tsov dhia loo tod los nrov poob ntawm tus tsov ib sab tav dhau plaws rau sab tod, tus tsov cia li vau nrov poog rau sab tod sawv tsees tuaj los ua nws tus tsov qaij qaij pem qaij qaij nrad. Yawg Tooj Vas khiav loo tib sas tom no mus, tus tsov rov qab ya loo tod tuaj tib npuag rau yawg Tooj Vas dhau ncho rau tod. Tus tsov xo loo tod los mus yawg Tooj Vas vov quas li dhau plaws rau sab tod, tsuas pom tus tsov tsov hniav mas nrov dib dawg xwb ntag. Tus tsov ntawd cia li dhia loo tod los mus tib tug tsov loj tsis loj, ces los mus mos yawg Tooj Vas ntag. Yawg Tooj Vas ces tshuab tib pas khawv koob rov kiag yawg Tooj Vas rab ntaj tam sim ntawd xwb ntag. Yawg Tooj Vas cia li laig hauv los mus, tus tsov ya loo saud los yawg Tooj Vas laig tib taig hauv no los mus nrov poog ntawm tus tsov siab, ua nws yawg Tooj Vas nrov lam rau sab tod, tus tsov nrov poog ntawm qhov yawg Tooj Vas pw kiag ntawd ua nws muaj ceem tsis muaj ceem tso pa lug hauv ua nws thaj chaw uas yawg Tooj Vas sib tawm tsam ntawd mas ua nws av mas pob ntsuag qees xwb ntag. Thaum no tus tsov cia li dhia loo tod los mus muaj tib lub pob zeb loj tsis loj, tus tsov cia li npuag tib taig lub pob zeb ya loo tod tuaj. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob qus loo nuv nrig lub xeeb tswm tib taig tom no los mus nrov poog ua nws tawg txawm lug ua nws tsw kub ntxiag ntxiag xwb ntag. Ua nws cov nplais pob zeb ntawd mas tawg txawm lug ya tshij tshuaj sab pem sab nrad. Ua nws yawg Tooj Vas thoob ncho rau tom no, yawg Tooj Vas nqus loo yawg Tooj Vas nrig lub xeeb rov qab los mus yawg Tooj Vas txais nkaus tau. Yawg Tooj Vas ces txheev kiag tib pas khawv koob, yawg Tooj Vas ces dhia loo tom no mus, ua li cas yawg Tooj Vas rab ntaj mas ntsa vus xwb ntag. Thaum no tus tsov ntawd saib zoj tsis tau nws thiaj yees zoj ua kiag tib tug neeg uas loj kiag yawg Tooj Vas thiab ntag. Nws cia li rho loo nws ob rab ntaj los mus thaiv nrov ntsheeb tam sim ntawd ua nws yawg Tooj Vas nkawd thoob ncho rau tod. Ua nws yawg Tooj Vas nkawd sib tawm tsam mas muaj ceem tsis muaj ceem ua nws ncho pa lug thaj tsam li ntev loo txog ntua yav lig thaj tsam li ntawm 2 moos ntawd lawm ntag. Ces thaum no ua rau tus yawg Liaj Toom ntawd mas sab kawg nkaus li lawm, yawg Tooj Vas los sab kawg nkaus li lawm thiab ntag. Nws cia li rov qab yees zoj ua tib tug tsov loj tsis loj dhia loo tom no los mus. Yawg Tooj Vas cia li thawb kiag hauv duav siv los tau teb lub qe tooj liab ntag. Yawg Tooj Vas muab tshuab kiag tib pas khawv koob mas pom kiag lub qe tooj liab ntawd mas cig nplaim liab ploog, yawg Tooj Vas tso loo tom no los mus. Tus tsov dhia teb sab tod tuaj, tsuas pom lub qe tooj liab mas ya nrov fwj npaum nkaus li. Lawv tus phom mas ceev tsis ceev li ntag, tus tsov dhia loo tom no los mus nrov nphoob ntawm tus tsov hauv piaj ua nws tawm txim liab pes vog, tus tsov thoob ncho rau tod ua nws kwb tswg ntsis, ua nws mas plua av mas ncho pa lug xwb ntag. Thaum no tus txiv tsov ntawd saib zoj, ua cas yawg Tooj Vas muaj tej khawv koob txawv txawv thiab nws yeej tsis tau pom dua kiag li. Thaum no nws cia li ya loo rau nram qab ke muaj koog tau tsawv cia li ploj ntais rau nrad. Yawg Tooj Vas nyob kiag pem no ntsia ntsia tsam los yog qhov fab tsawv lawm thiab. Txawm yawg Tooj Vas pem los nws yog ib tug txiv tsov uas yog nws muaj tej khawv koob ceev ua tsov lawm, mas yeej tsis yog tus neeg dog dig kiag li. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag tib pas khawv koob rov qab los mus kiag rau saum yaj no. Ua nws yawg Tooj Vas mas sab tsis sab ho tus kwv tij neeg Hmoob ntawd mas nws mas tsaug zog nruj nris ntawm yawg Tooj Vas ib sab. Nws tab tom hlawv kiag ob tug txiv tsab tshiab uas los mus txhawb rau yawg Tooj Vas ntag, twb tas li ntawm rau tus lawm. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj sawv tsees tuaj los, yawg Tooj Vas thiaj rov qab txheev kiag yawg Tooj Vas cov koob los mus kho rau yawg Tooj Vas lub nrog cev. Yawg Tooj Vas txawm tsa tsa tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, koj sawv tuaj los lawm, nim no los kuv twb ua tas kuv txoj hauj lwm lawm thiab, yog ntawd koj sawv los. Nws thiaj txawm sawv kiag los, yawg Tooj Vas thiaj txawm nug hais tias, koj puas muaj dej? Muaj dej ces koj mus nqa ib tshob dej los rau kuv. Thaum no nws thiaj txawm mus kiag rau tus thoob nqa kiag tau ib tshob dej los ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd, yawg Tooj Vas muab kiag ob tug tswm ciab ciaj ciaj ntawd los mus tsaus loo rau hauv tais dej. Ua li cas ob tug tswm ciab ntawd yeej tsis tuag kiag li ntag. Yawg Tooj Vas thau kiag los mus ob tug tswm ciab ntawd tseem ciaj npaum nkaus li qub. Yawg Tooj Vas tshuav kiag tib pas khawv koob kiag rau yawg Tooj Vas haus kiag tais dej ntawd tag nrho poob thav kiag rau yawg Tooj Vas plab. Thaum no yawg Tooj Vas mloog zoj cas yawg Tooj Vas ib ce mas sov so xwb ntag. Yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, Twb lig lawm thiab, koj kav tsij mus so, es kuv ho yuav so thiab, tsam tag kis kuv ho yuav muaj hauj lwm mus kev dej tej ntawd. Nws thiaj txawm hais kiag tias, Ua li ntawd. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj li los mus kiag muab ob tug tswv ciab ntawd tua kiag, yawg Tooj Vas thiaj los mus txheev kiag tib pas khawv koob. Yawg Tooj Vas txheev kiag yawg Tooj Vas cov khawv koob zais ntsuj ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li zoo pw ib hmo kaj ntug tawm tag kis ntawd. Tag kis ntawd yawg Tooj Vas twb los mus nyob ib nyuag tag kis laus lawm tuaj tshais siav yawg Tooj Vas. Yawg Tooj Vas thiaj txawm maj npaj, yawg Tooj Vas thiaj txawm hais rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Tej zaum kuv yuav tsis nyob rau neb lub zej lub zos no lawm, vim yog hais tias kuv yuav tau soj pab neeg phem ntawd mus seb lawv qhov chaw nyob rau qhov twg. Kuv yuav tau mus daws tej teeb meem no tag seb kuv puas yuav rov qab tau los mus rau neb lub zej lub zos lawm. Yog hais tias tau ib lub hlis tom ntej no yog tias tsis pom kuv los ces txhais tau hais tias pab neeg phem ntawd txov tau kuv lawm. Ces thaum no thiaj txawm hais kiag tias, Me kwv, yog hais tias koj yuav mus mas yeej yog ib qho phuam sij heev li, yog li ntawd koj cia li rov qab mus tsev xwb, koj twb tuaj pab peb lub zej lub zos li no ces peb twb zoo siab rau koj kawg nkaus lawm. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag hais tias, Tom ntej no kuv yeej paub hais tias cov neeg phem no yeej yuav tsis tso tseg yooj yim li. Yog li ntawd tej zaum ntshe kuv yuav tau sawv kev tuaj mus, vim kuv yeej paub lawm hais tias cov neeg phem no lawv yeej yuav tsis tso tseg thiab cov neeg txawj txuj lawv yeej muab txov thiab yeej muab tua kom tuag kom tas. Yog li ntawd kuv yeej paub lawm hais tias nyob rau tom ntej no pab neeg phem no yog ib pab neeg uas fuab noj fuab haus hnyav heev li. Nej tej niam tej txiv ntshe yuav uv tsis tau thiab yuav muaj ploj muaj tuag thiab yuav los kua muag ntshav tswb tsuas xwb. Yog li ntawd kuv uas yog yawg Tooj Vas ntshe kuv yuav tsis nyob rau neb lub zej lub zos no, vim tias kuv tshuav txoj kev deb heev kuv yuav tau mus leg thiab. Yog li ntawd yog hais tias muaj lub caij nyoog tom ntej no yog tias kuv tseem rov qab tau los mus txog nej lub zej lub zos thiab no los kuv mam rov qab los mus saib koj nawb. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj maj npaj yawg Tooj Vas lub nra, sia kiag nram ntawm duav thiab ev kiag nws lub hnab. Nws thiaj txawm khwv kiag tau ib pob mov thiab tua kiag tau ib tug qaib vom tib si muab rau yawg Tooj Vas hais tias, Koj tuaj pab kuv ib zaug kuv zoo siab kawg nkaus li uas koj tus ua tub tseem tuaj pab kuv thiab. Yog li ntawd kuv tsis muaj dab tsi, koj yuav tawm hauv peb lub zej lub zos no mus lawm. Yog li ntawd kuv muab tus qaib thiab muab ib pob mov rau koj qhuav qhuav xwb, tsis muaj dab tsi ua rau koj, tsuas muab lo lus ua koj tsaug xwb. Yog li ntawd vam thiaj cia siab hais tias koj tus ua tub yuav mus ntsib txoj kev zoo thiab luag tsis daim tes hmab tsis daim taw. Koj yuav tsum rov qab los mus txog rau peb lub zej lub zos thiab koj yuav tsum pab peb haiv Hmoob mus rau yav tom ntej kom ntev ntev xwb nawb me tub. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces kuv mus lawm es nej mam nyob. Yog tias ib hnub tom ntej no yog tias kuv rov qab los mus txog nyob rau nej lub zej lub zos no los kuv mam rov qab los mus saib koj nawb. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj nkaus hlo yawg Tooj Vas lub hnab, yawg Tooj Vas thiaj rov qab taug kev tuaj mus lawm. Thaum no yawg Tooj Vas taug kev tuaj mus ntau lub zej lub zos kawg nkaus li, ua rau tej niam tej txiv sawv daws mas puav leej ntshai yawg Tooj Vas vim tias lawv yeej tsis paub tias yawg Tooj Vas yog leej twg. Yawg Tooj Vas twb taug kev tuaj mus ze rau sab Suav Tshoj teb ntawd lawm. Thaum no yawg Tooj Vas txawm tuaj mus pom ib tug yawg uas yog nyob kiag rau ntawm ciam teb Suav ntag, uas yog twb los mus rau kiag rau hauv sab teb chaws Suav lawm. Thaum no yawg Tooj Vas tuaj mus txog ntua, yawg Tooj Vas thiaj txawm tsa ncuj nug hais tias, Tus kwv tij Hmoob, koj puas paub pab neeg fuab noj fuab haus uas yog muaj ob tug thawj tim nrog rau ib tug neeg laus tsuj tsawv ib yam li kuv, lawv qhov chaw nyob rau qhov twg? Thaum no nws saib saib yawg Tooj Vas ua cas yawg pom yawg Tooj Vas sia rawv ib rab ntaj ho ev rawv ib lub hnab. Thaum no nws thiaj txawm hais tias, Me tub, muaj dab tsi los pem no wb mam li tham. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li mus txog ntua rau pem. Nws thiaj txawm hais rau yawg Tooj Vas hais tias, Me tub, koj yuav tuaj mus ua dab tsi? Paub hais tias pab neeg phem no yog ib pab neeg phem kawg nkaus li. Nyob rau peb tej zej tej zos no uas yog tej zos me no ces yeej puav leej raug pab neeg phem no fuab noj fuab haus ua rau peb mas yeej tsis tau zoo nyob kiag li. Twb muaj ntau zaus uas yog kuv yeej tau mus tawm tsam nrog nws nyob rau sab ntsuj plig lawm. Tiam sis yog hais tias kuv los yeej laus lawm thiab kuv tej txuj los yeej tsis zoo npaum li cas kuv thiaj txov tsis tau nws. Yog li ntawd koj tus ua tub koj yuav tuaj mus ua dab tsi? Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm teb ntua hais tias, Kuv yuav tuaj mus nrwb pab neeg phem no ntag. Vim yog hais tias kuv yeej paub lawm tias ib hnub tom ntej no yog hais tias kuv tsis tau muab pab neeg phem no rhuav tshem, Kuv yeej paub hais tias peb tej zos ob caj peb ncig nyob rau peb tej zos Hmoob los mus rau nej sab hauv tshoj teb uas yog tej Suav no, kuv yeej paub hais tias pab neeg phem no yeej fuab noj fuab haus yuav ua ntu zus li lawm. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tuaj mus raws pab neeg no seb kuv yuav puas caum tau li cas thiab kuv puas raug tshem tau lawv no. Nws thiaj txawm hais rau yawg Tooj Vas hais tias, me tub, pab neeg phem no muaj coob heev txog li ntawm 20 30 leej, koj yeej yuav twm tsam tsis yeej ib zaug kiag li. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag hais tias, txawm hais tias kuv yuav twm tsam tsis yeej los kuv twb tau los pab peb haiv Hmoob ib zaug lawm, ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus lawm. Nws thiaj txawm rau yawg Tooj Vas hais tias, yog li ntawd koj puas kam los mus sim koj tej txuj tej ci rau kuv saib seb koj ho muaj txuj muaj ci zoo li cas? Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm tias, ua li ntawd, yog li ntawd kuv mam li sim rau koj saib los tau kawg. Yawg Tooj Vas nkawd thiaj li mus kiag tau ib qhov chaw do ruj rawv thiab ntag. Yawg Tooj Vas rho loo yawg Tooj Vas rab ntaj tam sim ntawd los mus txheev tib pas khawv koob ua nws ceg nplaim hluav taws liab vog tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas cia li laig tib teg tam no los mus, uas yog tus yawm ntawd muaj tib yav tshav taws luaj nkaus li ib puag ntawd ntag. Tseem nyob rau tod yawg Tooj Vas laig tib teg los mus ua nws ib phab, uas yog tus tshav taws ntawd mas ua nws khi phe ho ntuag ua nws ntov poog rau sab tod. Thaum no yawg Tooj Vas cia li ria loo tib nkaus li qab ntaj tam no los mus txheev tib pas rau nws nrig lub xeeb ntau tib teg tam no rau tuaj mus rau yav cav ntawd thiab ntag. Uas pom tuaj mus tib teg yav cav ntawd ua nws tawg txawm lug tam sim ntawd xwb. Yawg Tooj Vas thiaj rov qab nqus loo nws nrig lub xeeb rov qab los mus yawg Tooj Vas txais kiag tau nkaus. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag hais tias, kuv tej txuj tej ci kuv sim me no rau koj saib xwb. Koj yog ib tug neeg muaj txuj koj yeej twv tau hais tias kuv cov txuj cov ci heev npaum li cas lawm. Nws thiaj txawm hais tias, me tub, koj tej txuj tej ci koj heev kawg nkaus li lawm, tiam sis koj tej txuj tej ci koj ntshe yuav kov tsis tau cov neeg phem ntawd ib zaug kiag li. Vim hais tias nej Hmoob uas cov nrig lub xeeb ntawm koj tsuas ntau leb deb li thaj tsam li ntawm 10 tawm dag los mus rau plaub tsib dag, yeej ntaus tsis leb ze thaj tsam li ntawm ib sim npab ntawd li. Yog hais tias nej ntaus li ntawd yuav ua rau lub nrig tsis muaj zog thiab lub nrig yuav raug tsis muaj ceem pes tsawg. Yog li ntawd koj puas xav pom kuv cov txuj, kuv sim me me rau koj saib seb koj tus ua tub puas xav kawm, es seb koj yuav puas pab, seb koj puas los pab tau peb li cas lawm xwb. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, ua li ntawd, yog li ntawd koj sim koj tej txuj rau kuv saib seb ho zoo li cas. Nws thiaj txawm los mus kiag rau tom ntej no txheev kiag tib pas khawv koob nyob deb yam yav cav ntawd ib nyuag dag xwb ntag. Nws txheev loo tib pas khawv koob nyem loo nws nrig ntau tib teg tom los mus rau yav cav ntawd ua nws tawg txawm lug ua nws khi rhe tib phab luaj npaum nkaus li qhov yawg Tooj Vas ntaus nrig lub xeeb thiab ntag. Ua nws yawg Tooj Vas thoob rau tod yawg Tooj Vas xav zuaj hais tias tus neeg uas tus kwv tij Hmoob uas yawg Tooj Vas pais pom rau nraud es nws hais tias kom yawg Tooj Vas tuaj kawm tej txuj tej ci uas yog ntawm cov neeg Suav uas lawv coj los mus siv seb yawg Tooj Vas ho yuav pab tau yawg Tooj Vas tus kheej li cas. Thaum no nws thiaj txawm hais kiag tias, twb yog hais tias kuv laus lawm, es kuv tej txuj tej ci los kuv tsis muaj lub zog pes tsawg, es kuv thiaj li tsis muaj ceem xwb. Yog hais tias thaum kuv tseem hluas mas tej ntoo no kuv tib nrig xwb ua nws tawg txawm lug xwb me tub. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, yog li ntawd koj tej txuj tej ci no zoo kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd kuv xav thov koj seb koj puas kam qhia rau kuv. Thaum no thiaj txawm hais kiag tias, me tub, yog hais tias koj yeej muaj siab tiag thiab koj yog ib tug neeg dawb huv tiag, kuv yeej yuav qhia rau koj xwb. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, kuv xav tuaj kawm koj tej txuj tej ci no mus pab rau peb haiv Hmoob heev li. Yog li ntawd thov koj qhia rau kuv thiab. Thaum no nws thiaj hais kiag tias, tau kawg, tiam sis yuav tsis tau qhia rau lub sij hawm no, yuav yog hais tias qhia rau lub sij hawm thaum uas ib tag hmo lig lig ntawd lawm xwb, mas thiaj yuav kawm tau cov khawv koob no na me tub. Yog hais tias koj tsis yog ib tug neeg muaj txuj thiab muaj ci tiag tiag, cov khawv koob ntawm no los yuav los mus tswj koj lub cev, yog thaum koj kawm tau koj yuav ua ib tug neeg phem heev li. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj txawm hais kiag tias, txawm zoo li cas los kuv yeej yuav kawm kom tau vim tias kuv nyiam cov khawv koob koj heev li. Thaum no thiaj txawm hais tias, me tub, yog li ntawd koj tuaj thiab koj sab heev lawm koj kav tsij mus so. Kaj ntug hnub tshiab tag kis yog koj xav kawm tiag los wb kav tsij kawm kuv tej khawv koob ua dog ua dig ua ntej, txhawm rau qhov pab koj lub dag lub zog wb mam li kawm cov khawv koob no mas koj thiaj yuav kawm tau. Ces thaum no yawg Tooj Vas nkawd thiaj li los mus so kiag pem tsev no. Yawg Tooj Vas nkawd thiaj los noj hmo tas kaj ntug hnub tshiab tawm tag kis lawm, uas yog nws twb yuav pib qhia nws tej khawv koob rau yawg Tooj Vas lawm ntag. Yog li ntawd nyob li ntu no los kuv kuj tham tau ib nyuag ncua ntev tsawv no lawm thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab tham cheem tso tseg no ua ntej, peb mam soj qab taug lw mloog txuas ntxiv ntu tom ntej no kuj yog ib ntu tham tau yig huab muaj ceem tshaj plaws li, uas yog yawg Tooj Vas yuav tau tuaj mus tawm tsam nrog pab neeg phem no ntag. Yog li ntawd zoo siab kawg nkaus uas tus caum caum los mloog txog ntu lub sij hawm thaum kawg no thiab. Vam thiab cia siab tias nej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo kom txog ntu lub 50 yuav los sai sai tom ntej no ntag. Yog li ntawd kuv dab neeg Hmoob muaj lus ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam soj qab taug lw mloog txuas ntxiv ntu tom ntej no, muaj lus ua tsaug ntau.